Hoy en Relatos Interesantes, un antiguo pueblo en el corazón de España oculta un misterio que ha desconcertado a generaciones. Esto y más. En el pequeño pueblo de Belchite, en Zaragoza, un lugar marcado por la Guerra Civil Española en 1937, se esconde una historia inquietante. Muchos aseguran haber escuchado gritos y susurros en las ruinas donde la tragedia dejó su huella imborrable. Este es uno de los casos de más intriga de nuestro tiempo, así que asegúrate de seguirnos para conocer más historias reales que te dejarán sin aliento. El pueblo fue escenario de una de las batallas más sangrientas del conflicto, y lo que quedó fue un pueblo fantasma rodeado de leyendas sobre almas en pena. Pero, ¿realmente son ecos del pasado, o hay algo más en juego? La batalla de Belchite fue devastadora y dejó el pueblo en ruinas. Este acontecimiento no solo fue un episodio de la lucha entre republicanos y franquistas, sino que también ha sido el punto de partida de una serie de relatos sobrenaturales que llaman la atención de investigadores y curiosos. Desde entonces, los relatos sobre fenómenos extraños han proliferado. Personas que afirmaron sentir presencias, objetos que se mueven sin explicación, y las tentadoras historias de aquellos que aseguran haber visto espectros vagando por los escombros de lo que una vez fue un hogar. Pero, ¿qué es lo que realmente ocurre en Belchite? En el año 2002, el programa de televisión Cuarto Milenio llegó a investigar estas afirmaciones, provocando un renovado interés en las leyendas del pueblo. Los investigadores se encontraron con testimonios escalofriantes. Personas que llegaron buscando aventura, se fueron aterrorizadas, y otros que jamás volvieron. ¿Están las almas de quienes vivieron allí atrapadas entre dos mundos? Las historias cuentan sobre una intensa sensación de ser observados, y ruidos inexplicables. El viento no es el único que sopla entre las ruinas. En nuestros siguientes minutos, exploraremos algunos de estos casos de encuentros cercanos. Durante la investigación, un grupo de exploradores urbanos grabó un audio en el que una voz masculina pronuncia el nombre de un muerto local. Se rasgaban las noches con el eco de las viejas canciones, y los gritos de dolor parecían resonar en la oscuridad. ¿Podría ser que estas manifestaciones han estado buscando ser escuchadas? A medida que las historias se entrelazan, surgen preguntas inquietantes. ¿Cómo es posible que tantos testigos independientes relaten experiencias similares? Documentos y testimonios provenientes de historiadores sugieren que las emociones intensas pueden dejar una huella en el espacio, lo que se conoce como memoria del lugar. Las teorías más fascinantes provienen de la idea de que un evento traumático podría, de alguna manera, grabar esas emociones, creando una especie de campo energético. Pongamos un momento de reflexión en esto. ¿Es posible que un lugar acoja el dolor de sus habitantes incluso después de ser abandonado? Si sabes algo sobre energías residuales, nos encantaría conocer tu opinión. Déjalo en los comentarios. Lo intrigante es que en Belchite, el silencio también habla. Las pruebas siguen acumulándose. Otros visitantes han capturado imágenes misteriosas con sus cámaras, revelando sombras que parecen tener vida propia. Un equipo de parapsicólogos, en una de sus exploraciones, intentó establecer contacto con lo inexplicable. Lo que capturaron fue un fenómeno que dejó a todos boquiabiertos. Una luz brillante e intermitente en el cielo, registrada de forma similar a otras luces no identificadas a lo largo de la historia. Aquí es donde la historia se vuelve un verdadero laberinto de posibilidades. Espera, porque esto apenas empieza a volverse emocionante. La tensión en el ambiente es palpable. ¿Podría haber un secreto detrás de todo esto? Durante la década de 1970, algunos aventureros creen haber encontrado la entrada a un antiguo refugio subterráneo utilizado en la guerra. Sin embargo, cuando se adentraron, informaron que las paredes parecían estar vivas, como si pulsaran bajo sus manos. Uno de ellos jura que escuchó a alguien moverse en la oscuridad, aunque no hay nadie allí. Aquella noche, con las linternas parpadeando, lo que pareció un simple experimento comenzó a tomar un giro tenebroso. Si llegaste hasta aquí, es porque esta historia te tiene atrapado. Dale like y compártelo con alguien que también quiera descubrir la verdad. Aún hay más. El clímax de esta historia se centra en unas fotografías encontradas por un grupo de amantes de la historia. En una de las imágenes, se puede apreciar a un grupo de soldados franceses con una figura fantasmal al fondo. Este descubrimiento fue un golpe inesperado para quienes creen en lo inexplicable. ¿Realmente, es solo un efecto óptico o hay realmente algo más allá de lo que nuestros ojos pueden ver? Mientras se estudian las imágenes,
Varios investigadores se cuestionan si todas las leyendas sobre Belchite están vinculadas no solo a la guerra, sino también a rituales ancestrales que ocurrieron mucho antes. La pregunta se agita en el aire. Para cerrar esta envolvente saga, reflexionemos juntos. Tal vez lo que vimos no es solo la fantasía de un grupo seducido por el misterio, sino el eco de un pasado que no debe ser olvidado. ¿Crees que esto es solo una coincidencia o hay algo más detrás de esta historia? Déjanos tu opinión en los comentarios. Tu perspectiva podría ser la clave para desentrañar este misterio. Y recuerda, si quieres seguir explorando las historias que el mundo tiene para contarte, no olvides seguirnos y activar la campana de notificaciones.